Ҫуркунне кашни ҫын кил-ҫурт, ял таврашне тирпей-илем кӗртме тӑрӑшать. Ҫавна май ҫӳп-ҫап тата типӗ курӑка ҫунтарма пӑхать. Анчах ырӑ тӗллевпе пурнӑҫлакан ӗҫ чылай чухне инкек патне илсе ҫитерет. Ҫакнашкал кӗтменлӗхсенчен халӑха хӑтарас тӗллевпе синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем ятарлӑ тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Хӗрлӗ автан алхасас хӑрушлӑх ытларах уйрӑм ҫуртсен таврашӗнче пысӑк. Шӑпах унта пурӑнакансем кил умне, сад-пахчана тирпейлесе типнӗ курӑка вут тивтерсе кӗл тума пӑхаҫҫӗ. Ҫакнашкал 7 тӗслӗхе республикӑра иртнӗ талӑкра ҫирӗплетнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вара Чӑваш Енре типӗ курӑк 50 вырӑнта ҫуннӑ. Ытларах чухне ҫак инкексем ҫын айӑпне пула тухнине синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Шупашкар хулинчи «Майский сад» юлташлӑхӗнче пурӑнакансене те аса илтерчӗҫ. Телее, кунти халӑх хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнать. Вот бочка вон ларать. «Майский» юлташлӑхра пурӑнакан Петр Викторова та ҫут ҫанталӑк тусӗ теме пулать. Унӑн пахчинче ҫӳп-ҫап ҫунтармалли ятарлӑ хатӗр пур. Ал айӗнче хӑйӑр, шывӗ те саппасрах. Пирӗн специально хранить тумалла мӗн бункер, унта ҫӗрнӗ типнӗ курӑксене или кирлӗ растительность мӗнсем ӗнтӗ, таса мар япаласене ҫанта ҫӗртетпӗр пӗр. Ҫӗртмелли вырӑн пур специально. Ҫуркунне хӗвел пӑхнӑ самантсенче пӗлтӗрхи курӑк ытла та хӑвӑрт типет. Вӑл кирек мӗнле хӗлхемпе те ҫӑмӑллӑнах тивсе кайма пултарать. Ҫил хӑвӑртлӑхӗ пысӑк чухне вара ҫулӑм ытти вырӑна самантрах сарӑлать. Аса илтеретпӗр, ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен Чӑваш Республикинче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗрки вӑя кӗнӗ. Паянхи кун эпир профилактика садоводчески товариществӑсенче ирттертӗмӗр. Ҫынсене аса илтертӗмӗр пушар хӑрушлӑхӑн требованисене. Кӑвайт та чӗртме юрамасть, типӗ курӑк ҫунтарма юрамасть, ҫӳп-ҫапа та ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑх йӗркисе пӑснӑшӑн ҫынсене штраф лекет, 10 000 пуҫланать. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.